Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako Ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako Ndiye wakuona. Choyambirira tithokozenso Mulungu makamaka chifukwa chotipatsanso tsiku labwino, tsiku la lero, pamene tikupitirizabe kuphunzira kuchokera buku limene la Numeri kapena Numbers, pamene tikuphunzira maphunziro osiyanasiyana. Pa tsiku la leronso muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe pa pologalamu yathu ino yakudziwa Baibulo langa. Ili likhala phunziro lathu la namba 7 kuphunzira kuchokera buku limene la Numeri, ndipo pa phunziro lathu la lero tikhala tikuphunzira m'buku la Numeri chapter chake cha 20. Makamaka tikhalitsa pa vesi yake ya 1 mpaka vesi yake ya 3 mpaka na vesi yake ya 13, pamene tiphunzirepo makamaka pa nkhani yokhudza Mose kapena kuchimwa kwa Mose. Ambiri amene takhala tikuyitsatira bwinonso pulogalamu imeneyi takhala tikuphunzira kuchokera buku limene la Numeri, ndipo takhala tikuphunzira maphunzironso abwino amene angatithandizirenso ife masiku ano ngati akhristu kuona kuti kodi Mulungu ndi ife ngati anthu ubale wathu umayenera kukhala utani. Buku limene la Numeri chapter chake cha 20, pamene tanena kuti tikhala tikuphunzira zokhudza za kuchimwa kwa Mose. Tikakamba tchimo, tchimo lakhala chinthu chimene chakhala chikuvuta pakati pathu kwa nthawi yayitali. Tikaona m'Baibulo anthu ambiri akuchita machimo, ndipo pena pali nthawi zina zimene mwina munthu amaganiza kuti ah, awaso mmene alili mpakana achita izi. Nthawi zina anthu timakhala odabwa ndithu. Komabe ngakhale zili choncho, timaonanso tikatsegula mwina buku la Mateyu chapter 26 verse yake ya 74, pamene timapezapo Petulo. Petulo inafika nthawi imene akuona Yesu akuzunzika, nayenso anamukana. Ndiye nthawi zina ngati anthu timakhala ndi maganizo kuti ah, anthu ngati awa zoona mpakana akafika kuti nawonso akachite izi. Nthawi zina anthu amadabwa ndithu. Tikaona buku la Chipangano Chakale timapezamo zitsanzo za Adamu, Nowa, Abrahamu ndi anthu enanso amene ife tikamaona kapena tikamamva timati awa anali anthu amene anachita zinthu zodabwitsa kapena zinthu zapamwamba pamaso pa Mulungu. Koma ngakhale zinali choncho, anthu amenewanso nthawi ina anachita zinthu zolakwika. Tikaona buku la Machitidwe chapter 13 verse yake ya 22, timapezapo akufotokoza za Davide, kuti Davide anali mfumu amene anasankhidwa ndi Mulungu, ndipo Mulungu anamusankha pansi pa mtima. Kutanthauza kuti sanali munthu wachibwana, sanali munthu wachisawawa, komabe ambiri amene timadziwa nkhani ya Davide timapeza Davide zimene anachita. Anachita machimonso osiyanasiyana. Ndiye kulakwa kwa anthu azathu ngati amenewa kumationetsa kuti chinthu chofunikira kwambiri masiku anonso kwa inu ndi ine kuti tithe kuzindikira kufunikira kwa imfa ya Yesu Khristu. Chipanda Yesu Khristu kutifera ifenso masiku ano sitinakatha kupeza mwayi wa ubale wabwino pakati pa munthu ndi Mulungu. Ndiye pa phunziro lathunso tsiku la lero m'buku limene la Numeri chapter chake cha 20 verse 1 mpaka verse yake 13, tionapo kwambiri kunena kuti chitsanzo chabwino ndi Mose, amene nayenso ngakhale timamudziwa kuti anachita zinthu zabwino ndithu, koma inafika nthawi imene nthawi ina pamoyo pake sanachite chifuniro cha Mulungu ndipo anachimwa. Zimene zikutionetsera kuti nthawi zina ukhoza kukhala munthu wamkulu, ukhoza kukhala munthu wamng'ono. Tikakamba za kukula, sitikukamba za kukula kwa msinkhu, koma kukula kwa ntchito imene wagwira pamaso pa Mulungu. Koma ngati sungasamale, nawenso kapena nafenso tikhoza kuchimwa. Ndiye tiona ndithu pa buku limene lili pa nkhani imeneyi. Mose pamene pena analakwira, timapaona buku limeneli kapena tipaona pamene Mulungu anamuwuza kuti kachite chakuti, koma iyeyo sanakachite malingana ndi mmene Mulungu anamuwuzira. Buku limeneli chapter 20 tipezamo kuti Mulungu anamuwuza Mose kuti akayankhule ndi thanthwe, akayankhule ndi mwala, ndipo akayankhula ndi mwala, mwala uja udzatulutsa madzi. Koma timapeza kuti Mose ndi Aroni pamene apite akalankhule ndi mwala, anakaumenya, ndipo anakaumenya kawiri. Ndero asemphana ndi zimene Mulungu anawawuza kuti ayenera kuchita. Ndipo asemphana ndi zimene Mulungu anawuza kuti ayenera kuchita, timaona zotsatira zake. Mulungu anawuza kuti inu simukalowa nawo mu dziko la malonjezano, dziko limene mutenga ana a Israeli kukasiyamo, inu simukatha kulowa mu dziko limenelo. Ndi chifukwa cha chimenechi tipeza kunena kuti anthu amenewa komanso ndi anthu ena sanakathe kukalowa. Chifukwa chake ndi chani? Mulungu anawuza zoyenera kuchita, koma sanathe kuchita zimene amayenera kuti achite. Ndi pamene tikuyamba kuphunzira phunziro limaona chinthu chofunikira kuti tikhale ndi chithunzithunzi chimenechi, kunena kuti kodi chinavuta ndi chani, chinalakwika ndi chani, kuti tikamalowa phunziro lathu tikhale kuti tikudziwa zimene tizipeze mu phunziro lathu. Choyamba, tikaona buku limene la Numeri chapter 20 verse yake ya 1 mpaka 5, timapezamo zakudandaula kuti Israeli akupitirirabe. Amene takhala tikuitsatira phunziro limeneli kapena amene timakhala tikuwerenga buku la Numeri, timadziwa Israeli amadandaula pafupipafupi. Adandaula chakudya, Mulungu wapatsa mana, akudandaula zoti mana watopetsa, akatere akudandaula ichi. Ilinso inali nthawi imene ana a Israeli nawonso anali oti akudandaula. Anadandaula chani? Tione kuyambira vesi yake ya 1. Pa vesi 1 akunena kuti, ndipo ana a Israeli ndilo khamu lonse analowa m'chipululu cha Zini mwezi woyamba, ndipo anthu anakhala m'Kadeshi, kumeneko anafa Miriamu nayikidwa komweko. Choyamba tikuona kunena kuti Israeli afika pamalo ena mu chipululu cha Zini, mu Kadeshi menemo. Ndipo atafika mmenemo tikupezanso pa ntchito imene inachitika inali imfa ya Miriamu. Ndipo ali mmenemu atchulaponso kuti unali mwezi unali mwezi woyamba. Ndiye kuti mwezi woyamba ndazena munthu umakhala ndi mafunso kuti mwezi woyamba umenewu afuna kutanthauza chiyani. Tikaona buku la Numeri chapter 33 verse yake ya 20, ya 38 ndi 39, timapeza kuti unali mwezi woyamba mu chaka cha 40. Tikumbukire kuti Israeli inatengera zaka 40 kuchoka ku Egypt ukafika ku dziko la malonjezano limene amene ukafika. Ndiye mu chaka cha 40 mwezi woyamba ndi pamene zonse zinachitika. Miriamu kumwalira, ndiye tionanso musimu Israeli tsopano akudandaula, komanso tiona kuti Mose ndi Aroni akuchimwa pamaso pa Mulungu. Chapter 20 verse yake ya 2 akunena kuti, ndipo khamulo linasowa madzi, pamenepo anasonkhana kutsutsana nawo Mose ndi Aroni. Mwezi woyamba ayenda zaka 39 akufuna kulowa mu dziko la malonjezano chaka cha 40, koma mwezi woyamba pakuti khamu linasonkhananso monga mwachizolowezi, linasonkhana kudandaula kapena kutsutsana ndi Mose komanso ndi Aroni. Apa tikuona kunena kuti chimene chapangitsa zimenezi ndi chani? Pa vesi 2 akutiuza kuti linasowa madzi. Lasowa madzi, lili mchipululu. Vesi 1 atiuza kuti ali mchipululu cha Zini. Tudziwa mchipululu mmene makhalira madzi amavuta ndithu, ndeti mulinso dzuwa komanso michenga muchipululu, tudziwa bwino. Ndi akuona kuti madzi atisowa, anthu aja akudandaula, akuona kuti zinthu sizikuyenda mmene ziyenera kukhalira, akumupeza Mose komanso Aroni. Komabe pa vesi yake ya 3 anapitiriza kunena kuti, ndipo anthu anatsutsana ndi Mose nanena nati, mwezi titangomwalira muja abale athu anamwalira pamaso pa Yehova, mwalowa nawo bwanji msonkhano wa Yehova m'chipululu muno, kuti tifere mommuno, ife ndi zoweta zathu? Pa vesi 5, ndipo munatikwezeranji kutitulutsa Igupto, kutilowetsa m'malo oyipa ano? Si malo a mbewu awa, kapena mkuyu, kapena mpesa, kapena makangaza, ngakhale madzi akumwa palibe. Ndi anthu aja akubwera kwa Mose komanso kwa Aroni kunena kuti, taona mmene akubwerera. Akunena kuti zinakhalanso zinthu zabwino ifenso tinakangomwalira ngati abale athu anamwalira m'mbuyo muja. Tikumbukire ena anamwalira nthaka inatseguka, anamwalira menemo, ena njoka zinaluma. Ndakuti zinakhala zinthu zabwino tinakangomwaliranso choncho, nkusiyana kuti mutibweretse pano pamene palibepo madzi, ife tidzizunzika muchipululu mmene olo zomera mulibe, zakuti sizingayende. Ndakumuuza Mose kuti izizizi nde sitingazikwanitse. Ndeti tikuona kunena kuti anthu akubwera kwa Mose, akutsutsana ndi Mose, akumuuza zimenezi kuti taona utibweretseranji muno, zinakakhala zabwino tinakangomwalira. Anakhala kuti zimene anena apa zinzoona, mwina sanakamalira anthu amenewa pamene njoka zija zimaluma. Bwezi anakakolola kuti bola ndizitulume timwalire tithane nazo. Koma nthawi zina munthu akakumana ndi mavuto, ukadutsamo m'mavuto, umayiwala zimene unakumana nazo, kuti Mulungu anakuthandiza, ndi umadzakumbukira ali pano pakuti "Ah, ndinakangodziwa bwezi titamwalira kumbuyo kuja. Nthawi zina anthu timaganiza choncho ndithu. Ndi apa kunena kuti Mose ndi Aroni taonani tsopano. Ifenso zinakhala zinthu zabwino tinakangomwalira. Ndeti Mose amupeza ndi dandaulo limenelo. Ndiye tione tsopano pa vesi yake ya 6 mpaka vesi yake ya 8 Mose uja tsopano akupita kuti okay, ndamva dandaulo lanu, kuti dandaulo lanu ndipanga nalo chani. Pa vesi yake ya 6 tsopano tione yankho la Mulungu. Mose kapena Israeli adandaula pa vesi 6 akunena kuti ndipo Mose ndi Aroni anachoka pamaso pa msonkhano kunka ku khomo la chihema chokomanako, nagwa nkhope zawo pansi, ndipo ulemerero wa Yehova unaoneka iwo. Ndipo Yehova ananena ndi Mose nati, Tenga ndodoyo, nusonkhanitse khamulo, iwe ndi Aroni mbale wako, munene kuthanthwe pamaso pawo, kuti liwapatse madzi. Potero uwatulutsire madzi m'thanthwe, ndi kumwetsa khamu la anthu ndi zoweta zawo. Israeli wadandaula, Mose watenga dandaulo wapita pamaso pa Mulungu, ndi Mulungu akubwera ndi yankho. Yankho lake akunena kuti chani? Yankho lake akunena kuti usonkhanitse Israeli, ukayankhule ndi thanthwe, thanthwe lija likatulutsa madzi, ndipo Israeli ndi zoweta zawo zonse zikamwa pamenepo pa madzi amenewo. Koma atauza zinthu zimenezizi, Mulungu wamuuza Mose, Mose akudziwa zoyenera kuti achite. Chimene Mose amayembekezera kuti achite ndi chani? Mose amayenera kunyamuka kupita kukayitanitsa Israeli yense. Akayitanitsa Israeli yense, akuti alankhule ndi thanthwe, akayankhula ndi thanthwe, madzi atuluka. Sindidziwa kunena kuti malingaliro mwake Mose ankalingalira zotani. Tikumbukire kuti nthawi zambiri Israeli amati akadandaula, Mulungu amawapatsa ndithu. Akadandaula moonjeza, mosayenerera, timaona Mulungu akuwalanga malo ena. Koma apa Mulungu Mose atangopita kwa Mulungu, Mulungu anati, "Ah, usadandaule Mose. Kachite zakuti basi. Kayankhule ndi thanthwe basi. Ukangoyankhula ndi thanthwe zonsezi izizi sikhalanso vuto iyi. Zonsezi izizi ziyenda mmene zimene kukhalira. Anthu amwa madzi pano, anthu asangalala pano, anthu sakhalanso otaya mtima ndi pang'ono ndi pomwe. Koma chinanso chimene muone ndi chinthu ichi. Mulungu atango Israeli atangodandaula, Mulungu sanachedwe. Pomwepo anamuuza Mose choyenera kuchita. Mulungu sanayankhulenso zambiri. Mulungu anadziwa kuti ineyo ngati Mulungu ndiye mwini wa ulendo, ndipo ndiyapatsa anthu amenewa zonse zimene akutanizo akudandaula. Ndiye chimene chimafunika ndi chani? Mose amangofunika anyamuke apite pamaso pa Israeli kuwauza Israeli kuti bwerani pano, madzi pano titani timwa. Koma tionapo tsopano zimene zinachitika pa vesi yake ya 9 mpaka vesi yake ya 13 zimene Mose ndi Aroni anachita. Pa vesi 9 akunena kuti ndipo Mose anatenga ndodoyo kuyichotsa pamaso pa Yehova monga iye anamuuza iye. Ndeti Mose anatenga ndodo kuti pita tsopano. Pa vesi 10 ndipo Mose ndi Aroni anasonkhanitsa msonkhano pa thanthwe, nanena nawo iye, tamvanitu opikisana naye inu, kodi titulutsireni madzi m'thanthwe imu? Choyamba chimene tiyenera kuchiona nchinthu ichi. Mulungu anamuuza Mose kunena kuti apite akayankhulane ndi thanthwe. Thanthwe likatulutse madzi. Chimene angochita nkusonkhanitsa Israeli kuti adzaone. Basi. Koma tikuona pang'ono tsopano Mose akusintha zimene Mulungu anamuuza kuti achite. Akuzisintha motani? Momwe apite akayankhulane ndi thanthwe, Mose akuyitanitsa Israeli nkuyamba kuyankhulana ndi Israeli. Ndipo akunena kuti inu inu otsutsana ndi Mulungu kapena opikisana naye inu. Sindidziwa, koma ndikhulupirira kuti Mose apa mtima wake unali oti wakwera, wapsa mtima kuti Israeli zona zonse zimene Mulungu wakhala kuwachitira akapikisanenso ndi Mulungunso. Nde Mose momwe kuti angochita ndi Aroni, momwe kuti angochita zimene Mulungu wauza kuti kayankhulani ndi thanthwe, mukayankhulana ndi thanthwe basi madzi atuluka. Iwo anayitanitsa Israeli yense ndi kuyamba kuyankhulana ndi Israeli yense. Ngakhale sitidziwa kunena kuti kodi Israeli anayankha kuti chani, komabe tiona zimene Mose anachita zikhoza kutipatsabe chithunzithunzi zimene mwina Israeli akhoza kukhala kuti anachita kapena anayankhula. Pa vesi yake ya 11, ndipo Mose anasamula dzanja lake napanda thanthwe kawiri ndi ndodo, ndipo madzi anatulukamo ochuluka, ndi khamulo linamwa ndi zoweta zawo zomwe. Tikumbukire kuti Mulungu anamuwuza Mose kuti akayankhule ndi thanthwe. Mose akayitanitsa Israeli kuyamba kudzudzula Israeli. Pa vesi 11 ndikuona kuti tsopano Mose atamaliza kudzudzula Israeli, ngakhale tanena kuti sitidziwa kuti Israeli anachita chani, koma zotsatira zake zimene zikuonetsa kuti sipanakhale zinthu zabwino, pamene tikuona zotsatira zimene Mose anachita. Mose anachita chani ndi Aroni? Akuti anatulutsa ndodo kukwapula thanthwe. Zimene pena zimaonetsa kuti nkutheka kuti polankhulana pawo Mose anaona zimene Israeli akuchita, Mose anakwiya. Nchifukwa anangotulutsa ndodo kukwapula. Zimene Mulungu pachiyambi anamuwuza kuti usakayankhule ndi Israeli koma kayankhule ndi cha ndi thanthwe. Ukangoyitana Israeli abwere aone iwe utulutse madzi. Basi. Koma iye anakayankhula ndi Israeli. Kenako Mose anapeza kuti wakwiya, kutulutsa ndodo, kumenya thanthwe lija kawiri. Komabe ngakhale zinali choncho, tiona chinthu ichi, madzi anatuluka ndithu. Madzi anatuluka ndithu, anthu anamwa ndithu, zonse zinakhala bwino. Akuti ndi ziweto zomwe zonse zinamwa ndipo anthu onse anakondwera. Koma ngakhale anthu onse anakondwera, Mulungu sanakondwere nazo. Tiyeni pa vesi yake ya 12. Pa vesi 12 akunena kuti, ndipo Yehova ananena ndi Mose ndi Aroni, popeza simunandikhulupirira ine, kundipatula ine pamaso pa ana a Israeli, chifukwa chache simudzalowa msonkhano uwu m'dziko ndinawapatsali. Ndiye Mulungu akuti sindinakondwere nanu pa zimene iwe ndi Aroni mwachita, ine sindinakondwere nazo. Inde tikumbukire kuti Israeli ndi anthu osakondwera kuti amwa madzi, ziweto zikukondwera, koma Mulungu sanakondwere. Chifukwa chake ndi chani? Mose wapanga zosemphana. Anamuwuza kuti akayankhule ndi thanthwe, iye anakayankhula ndi anthu. Anamuwuza kuti akangoyankhula ndi thanthwe, iye anakalimenya. Mulungu akuti sindinakondwere nawe pa zimene wachitazi. Tinakakhala ife ndikuti nafenso sitinakakondwera. Komanso china chimene Mulungu wayankhula wanena kuti popeza simunandikhulupirire ine kundipatula ine pamaso pa ana a Israeli. Mulungu chimene amayembekeza nchonena kuti Mose akangoyankhula, akayankhula ndi thanthwe, Israeli akaone, kodi ungoyankhula ndi mawu mpaka na madzi akhoza kutuluka pa thanthwe? Koma Mose anati cha kukwapula, kumenya, zimene Mulungu sanagwirizane. Mulungu amafuna kuonetsa kuti ndili ndi mphamvu, tangoyankhula ndi mwalawo madzi atuluke. Israeli yense, chimene Mulungu sanachita chonoti sanafuna kuti Mose akayankhule ndi thanthwe kumbali, koma akayankhule Israeli yense akuona, aliyense akuzionera ndi maso. Koma Mose sanalankhule, anamenya, ngakhalebe madzi anatuluka. Ndiye tikuona kunena kuti Mulungu apereka zifukwa ziwiri zimene Mulungu sanakondwere nayo. Choyamba, chifukwa sanamkhulupirire Mulungu, komanso sanampatule Mulungu pamaso pa Israeli. Ndakuti sinakondwere nayo pa zifukwa ziwirizo, sunakhulupirire komanso sunandipatule. Ndipo vesi 13 inapita kuti, awa ndi madzi a Meriba, popeza ana a Israeli anatsutsana ndi Yehova, ndipo anapatulidwa mwa iwowo. Malo awa anatchulidwa dzina lakuti Meriba, kapena madzi a Meriba. Chifukwa chake nchani? Popeza Israeli anatsutsana ndi Yehova. Ndiye tikuona kuti Mose amene anali munthu mtumiki wa Mulungu kwa nthawi yayitali, apa nayenso wachimwa. Mukumbukire mmene timayamba paja timafotokoza za tchimo, kuti tchimo lakhala lili vuto lalikulu kwambiri pakati pa anthu. Anthu akuluakulu, anthu ang'onoang'ono akhala akuchimwa. Tikuona Mose, Aroni, anthu amene amayenera kuti akhale okhulupirika pamaso pa Mulungu. Inde anali okhulupirika ndithu, koma apanso analakwa. Zikhoza kutheka munthu nthawi ina iliyonse ukhoza kulakwa ndithu. Chofunika ndi chani? Tikhale ochenjera, tikhale oonetsetsa ochita chifuniro cha Mulungu nthawi zonse. Ndiye tikupeza Mose analakwa pa nthawi imeneyi. Apanso pali maphunziro ambiri amene tikhoza kuphunzira pa nkhani yokhudza kuchimwa kwa Mose. Pali maphunziro ambiri amene tikhoza kuphunzira ife ngati lero anthu. Phunziro loyamba tikhoza kuphunzira phunziro loti chani? Anthu amadandaula nthawi zambiri ndipo atsogoleri adziwe kuti anthu amadandaula. Kukhala mtsogoleri si chinthu chapafupi, si chinthu chophweka. Kutsogolera anthu ambiri si chinthu chapafupi. Ndiye chimene mtsogoleri amayenera kudziwa nchonena kuti chani? Anthu nthawi zonse amadandaula. Anthu amadandaula pa banja, anthu amadandaula pa ntchito, anthu amadandaula mu mpingo. Koma pokhala mtsogoleri uyike maganizo kuti anthu amadandaula ndipo akadandaula nditani? Nthawi zina pali anthu ena safuna kuti adzikhala pamalo pamene anthu adandaula. Anthu akadandaula, ah, koma pano ah, zinthu sizikuyenda bwino zitatere, ah, koma ngati musakufuna nonse chokani mponi. Mtsogoleri akhale ndi nzeru zozindikira kuti pena paliponse anthu amadandaula. Ndiye chiphunziro loyamba imene tiyenera kuzizindikira, anthu amadandaula nthawi zonse, pamalo ponse. Chachiwiri chimene tingaphunzirepo ndi chani? Mtsogoleri akhale wokumva madandaulo a anthu ndipo adzipereka kwa oyenera. Mtsogoleri akhale munthu amene amamva madandaulo a anthu. Timadziwa madera amene timakhalamo pali anthu ena timati awa ndi ngosamva madandaulo a anthu. Sikuti alibe makutu, sikuti samva zimene akuyankhula, koma sayikirapo mtima. Mose anatipatsa chitsanzo chabwino. Pamene anthu anadandaula, Mose anapita tenga dandaulo kupereka kwa Mulungu. Mulungu anapereka solution kapena yankho. Mose anatenga yankho kukapatsa anthu. Mtsogoleri akhale okumva madandaulo a anthu. Pa banja, pa mpingo, pa ntchito, kaya ndi pa business, kaya ndi m'mudzi. Mtsogoleri wabwino amamva madandaulo a anthu ndipo akamva amapititsa koyenera kuti athandizidwe. Nthawi zina atsogoleri ena amatha kumva madandaulo koma osapititsa koyenera. Limenelonso ndi vuto lina. Phunziro lathu lachitatu limene tingaphunzireponso ndili atsogoleri a anthu a Mulungu akhale okumbuka kuti pomwe pali vuto adziwitse kaye Mulungu za vuto. Anthu amene amatsogolera anthu a Mulungu akumbukire chinthu ichi. Adzakumana ndi mavuto, koma akakumana ndi vuto achite chani? Akumbukire kuti pamene pali vuto adziwitse Mulungu. Nthawi zambiri atsogoleri a mu mpingo kaya ndi abusa amayiwala kuti ntchito imene agwirayo ndi ya Mulungu. Pakakhala vuto amayiwala kukumbukira kuti Mulungu amati chani. Kodi buku lake lopatulika ili limene Mulungu anatipatsa pamene takumana ndi vuto limati chani? Nthawi zina pali mavuto ena amene atsogoleri mu mpingo sawakonza bwino chifukwa amayiwala mawu a Mulungu. Amanena kuti ah, uyu ndi m'bale wanga uyu, uyu amatithandiza pa mpingo pano, uyu amatere. Tikatero sitidzathandiza anthu. Mtsogoleri wabwino akakumana ndi vuto amayenera kukumbukira zimene Mulungu akunena. Anthu atadandaula za madzi, Mose anapititsa kwa Mulungu, Mulungu anapereka yankho. Inu ndi ife tikapeza vuto, tikumbukire Mulungu. Phunziro lachifolo lonse limene tingaphunzirepo pa nkhani iyi ndi ili. Mulungu ndi amene amapanga chiganizo chomaliza pakati pa anthu ake, osati munthu. Mulungu anamuwuza Mose kuti akayankhule ndi thanthwe. Basi Mulungu anapanga chiganizo. Koma Mose anatera anakamenya. Atamenya, inde madzi anatuluka, koma Mulungu anati wachimwa. Inu ndi ine muchipembedzo masiku ano tikumbukire kuti maganizo omaliza, fundo yomaliza amapanga ndi Mulungu. Mulungu anatipatsa buku lake limene ife tiyenera kulimvetsetsa. tiyenera kulidziwa, tiyenera kuzindikira zimene Mulungu akuchita, zimene Mulungu akufuna, zimene Mulungu akunena nthawi zonse. Muchipembedzo fundo zomaliza, ziganizo zomaliza amapanga ndi Mulungu. Tikangosemphana ndi Mulungu, tidziwe kuti pamapeto pake pali mavuto, pali moyo osatha umene Mulungu anatilonjeza, koma tidzasemphana nawo ngati sitichita zimene Mulungu akunena. Phunziro lina limene tingaphunzire pa namba 5 ndili anthu a Mulungu amayenera kutsogoleredwa dongosolo la Mulungu popanga zinthu. Mulungu mmene anazikonzera zinthu mu chipembedzo, Mulungu anayika dongosolo. Mose amene unyamuka kupita kukayankhula ndi thanthwe osati kukayankhula ndi anthu. Anthu amangoyenera wayitane abwere ayankhule basi. Dongosolo anayika kale. Masiku ano anthu ambiri sitikugwirizana ndi dongosolo la Mulungu. Mulungu anayika dongosolo, ndidzayika mpingo wanga, anthu ofuna kupulumutsa abatizidwe, akhale okhulupirika, koma masiku ano chochitika ncha anthu akuti ayi, ife koma izi. Zotsatira zake zilipo ndithu munthu akaphwanya dongosolo la Mulungu. Phunziro linanso limene timalipeza apo ndi ili: Mulungu adzalanga ochimwa posatengera kuti nditani. Mose ndi Aroni ananena kuti pa zimene mwachitazi simukalowa dziko la malonjezano. Basi. Koma tangoganizirani Mose, taganizirani Aroni zimene anachita. Anakakhala munthu tinakati ah tiyeni takhululukireni ah koma achita zabwino zambiri. Nzoona ukhoza kuchita zinthu zabwino zambiri za Mulungu, koma ukachimwa Mulungu adzalanga ndithu. Ndiye nthawi zina ife ngati anthu tidzikumbukira chinthu chimenecho. Mulungu adzalanga. Phunziro lomaliza la namba 7 limene tingaphunzire ndili mtsogoleri asakhale wopanga zinthu zimene zinganyazitse Mulungu. Mose ndi Aroni ananena kuti itanani anthu onse pagulu, gulu lonse libwere lione, mulankhule ndi thanthwe. Chimene Mulungu amafuna nchani? Gulu lonse litsimikize kuti Mulungu ali ndi mphamvu. Koma momwe achite zimenezo, ananyazitsa dzina la Mulungu, ananyazitsa mphamvu ya Mulungu pagulu ngati atsogoleri. Mulungu sanagwirizane nazo. M'mipingo mumatha kukhala azibusa, azilaliki, azitumiki ndi anthu ena amene agwira ntchito zabwino pa mpingo. Koma kunyazitsa Mulungu pagulu zimakhala zinthu zimene Mulungu sadzalola kuti zipite osalangidwa. Sindinena kuti tidzimunyazitsa kumbali, koma tangoganizani kumunyazitsa pagulu. Anthu ambiri amataya mtima chifukwa cha zimene ine ndachita ngati ndili mtsogoleri. Anthu ena amataya mtima kuona kuti Mulungu alibe mphamvu, taonani ngati awa atsogoleri achita izi ndene ngatani. Ndi Mulungu adzalanga aliyense amene adzanyazitse Mulungu kumbali komanso pagulu. Izi zimene timafuna tiphunzire pa phunziro lathu kuchokera buku limene la Numeri chapter chake cha 20 verse 1 mpaka 13 pakuona za kuchimwa kwa Mose. Pa phunziro lathu la tsiku limene ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe, kufikiranso nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako, Ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako, Ndiye wakuona.